Y awe nos kier a anuncia e task force cu ta bay dirigi su mes riba diferente aspecto. E aspecto di mira con nos ta bay atende cu e personanan ambulante cu nos tin den centro di ciudad Oranjestad San Nicolas, e aspectonan fisico pa locual ta trata e careteranan, edificionan, limpieza den centro di ciudad, seguridad den centro di ciudad, iluminacion den centro di ciudad, vegetacion den centro di ciudad, tur cos cu ta acomoda caminda pa hendenan sinta, crea areanan mas atractivo y nos kier haci esaki den un forma integral, integral den gobierno pero integral tambe cu e stakeholdersnan y p'esey nos ta contento cu na San Nicolas nos tin un San Nicolas Business Association, na e momentonan aki a keda instala tambe un fundacion specificamente pa maneha temanan importante di sector priva pa locual ta trata e aspectonan di centro di ciudad Oranjestad y nos ta hopi contento cu esey y awe nos ta para akinan pa anuncia e task force cu ta bay dirigi su mes ariba tur e diferente temanan aki. Mi kier a bay haci entrego oficial di e Ministeriële Beschikking den cual nos a dicidi pa haci e nombracionnan aki y awe para hunto cu colega Herdey akinanan nos ta sumamente contento cu nos a haya apoyo tambe di Conseho di Minister pa forma e task force aki. Nos tin un problema conhuntamente E mi ta pidi boso awe pa pa un yudansa pa trata e problema aki huntu. E problema ku mi ta papia di dje ta kalidat di bida den e sentro di Oranjestad i San Nicolas. Tin demasiado susiedat Riba kaya tin hopi edifisio bunita ku ta basi i den mal estado i ta atraé loke no ta bon. Nos tin demasiado adiktonan ambulante ta kaña riba kaya sin tin un lugar pa bida ku ta trese kuné un mahos bista di nos kayanan i ta influensiá e siguridat negativamente. I e diferente problemanan aki ta reenforsá otro i ta influensiá e bon imágen di nos bonita isla i nos bonita sentro di Oranjestad i San Nicolas. I ta influencia tambe nos turisma, cu nos ta depende di dje economicamente. Pero, e mas importante, e ta molesta, e ta molestia nos como ciudadano, nos cu ta biba aki, y boso cu a cuida Construí e bunita isla aki. I boso no meresé esaki, i Aruba tampoco no meresé esaki. Decadencia den Caya Grandi, e suciedad den Caya Grandi, e adictonan ambulante den Caya Grandi, e desaparicion di actividad economico y di ciudadanonan den Caya Grandi. E djis e ban Caya ta ilustra con gana hende tin pa bin playa. For di nos ministerio nos tin un cantidad di trabou pa haci pa contribui na e meta di haci Oranjestad y San Nicolas atractivo atrobe. Nos tin un cantidad di cosnan fisico, di caya te verf, te edificio, di limpieza, di embellecimento, tur esakinan nos ta hacié. E realidad ta cu nos no por hacié nos so.